Яшәү көсі қайда, қайда атай, қаяларда бүркіт қағана, қаяларда бүркіт ердәйіні мұға ғашық қылам хине ағана. Атай әйтсе неңә шулай күкрәгім килә ярылып, неңә барыһы яхшы булһа күңелем яралы. Қаралы неңә бөтәһе көлә, бөтәһенә оҡшамаһаң, күкрәгемде йыртып сыға бит минең аждаһа. Яхшылык эшләйем дә тағын һыуға һалып ҡуямын, тағын күҙлегемдең пыялаһын алһыу төҫкә буяным. Нишләп булмай уянып, күргем килмәй донъяның упҡынға батып барғанын, ҡара төтөнгә ҡыуанып. Атай неңә ҡайтарып булмай әйткән ауыр һүҙҙәрҙе, неңә кешегә ҡарап кеше түгел үҙем үҙгәрҙем. Нисек ҡара йөҙҙәрҙән айырырға яҡшыһын, нишләп тормош көтөп тормай ҡайҙалыр елә ашығып. Башымды баҫып тештәр ҡыҫып тағын сабамын яуға мин, күңелдәге яраларҙы хыялдар менән ялғаным. Бына тағын йығылдым тип төшөрһәм мин ҡулымды, атай ишек асып көтөп ҡабул итсе улыңды. Яшәү көсө ҡайда, ҡайда атай, ҡаяларда бүркет ҡағана, ҡаяларда бүркет ердә һине моңға ғашиҡ ҡылам һине ағана. Һағындыра атай, бала саҡ һағындыра туған йорт, йылы усаҡ һағындыра һинең еҫең, һинең ҡосаҡ. Күккә осам, тағын осам, осабыҙ ҙа китәбеҙ шул үҫеп йыраҡ-йыраҡҡа. Хәҙер инде беҙ ҡайтмайбыҙ, тик киләбеҙ ҡунаҡҡа. Хәҙер юлдар айырылды, үҙебеҙ һуҡмаҡ һалабыҙ. Һин ауылда инде ҡалдың, беҙ үҙ иттек ҡаланы. Һинән башланып киткән ғүмер беҙҙә дауам итә. Хәҙер үҙем атай тейеп әйтер баланы көтәм, ул да үҫеп етер. Тормош бирер һынауҙар, уның да тыуыр микән минең кеүек һорауҙар. Йәшәү көсөм ҡайҙа, ҡайҙа атай, ҡаяларҙа бөркөт ҡағына, ҡаяларҙа бөркөт ерҙә һине, донъяға ғашиҡ улың һине һағына. Яшәү көсө ҡайҙа, ҡайҙа атай, ҡаяларҙа бүркет ҡағана, ҡаяларҙа бүркет ерҙә һине моңға ғашиҡ ҡылам һине ағана. Яшәү көсө ҡайҙа, ҡайҙа атай, ҡаяларҙа бүркет ҡағана, ҡаяларҙа бүркет ерҙә һине моңға ғашиҡ ҡылам һине ағана. Яшәү көсө ҡайҙа, ҡайҙа, яшәү көсө ҡайҙа, ҡайҙа атай, ҡаяларҙа бүркет ҡағана, ҡаяларҙа бүркет ерҙә һине моңға ғашиҡ ҡылам һине ағана, моңға ғашиҡ ҡылам һине ағана. Һаумыһығыҙ, эфирда Башҡортостан хәбәрҙәре тура эфир студияһында Флүрә Мурзина. Бүгінгі сығарылышты шатлыклы хәбәрдән башлайбыҙ. Беҙҙең яҡташыбыҙ Ленар Бәйтов бокс буйынса дөнья чемпионы титулына лайыҡ булды. Һәм ул бөгөн беҙҙә ҡунаҡта. Ленар, һаумыһығыҙ.
Һаумы. Бына ошо еңеү һеҙҙең өсөн ниндәй әһәмиәткә эйә? Бындай ҙур еңеүгә өлгәшеү менән мин бер кешегә генә рәхмәтлемен. Ул минең атайым. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең арабыҙҙа юҡ инде ул хәҙер, тик мин уны өҫтән һауанан күҙәтеп, ғорурланып тора икәненә ышанам. Һәм был еңеүемде мин атайыма бағышлайым. Рәхмәт һиңә, атай. Һәм ғәфү ит.